Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tap na amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes kakailan petsa 11 di bulan ti Abril 2023. May danon ka na kayo ti sabali pa parang ti programa ti Damdamag ni Berto manipod po ti ENR Online. Dari abo ni pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para iti panagidasar mi apo kari di damag nga amumi apo nga manginformar kaya namumi nga pakasiknantay amin nga sangapada. Ya? Update apo may panggap ti African Swine Fever. Ada deti pa ng kondinara po ti grupo di Manalon da po iti maayar arami da po nga importasyon ti baboy nga rason no apay nga agwaras ti African Swine Fever. Dati met posible apo nga problema ti sang kapagilyan. Ano di peket nalawlawang im ti pagilyan apo di tayo maapektaran nga panag-krisis ti danom di Pilipinas ti gobyerno apo mangiswat kano apo karire proyekto tapnon ti kasta maliklikan ti krisis ti danom ditoy pagilyan tay nga Pilipinas. Okay, iti sabali nga bangir 2.7 nga milyon nga Pilipino awanan ti trabaho segon ni Philippine Statistics Authority kakabsat keng igiyem. Adaman na po dito nagbalin nga singasing ti Alliance of Concerned Teachers iti biyang ti Department of Education nga mapagbalin nga sa gasot 85 aldaw ti kada tawen nga panagklase so maipababa ti aldaw ti panagklase wenno bulan para iti panagklase iti biyang ti DILG duang general nga mairamraman iti 6.7 billion syabo gagiyem kabsat innaganan ni DILG Secretary Benhor Abalus gagiyem keng kahamsat ken iti sabali nga bangir deti bagyo apo kauna na bagyo iti deti tawen 2023 gagiyem keng kahamsat nga ni bagyo Amang mabaling ka na po nga groundfall ije Bicol wenno Samar kakabsat ken gagiyem Bicol Samar adan di kita nakaibayugan na po ti signal number 1 kakabsat ken gagiyem ken dedi update tayo apo may panggip ka diti nalnalmes iti deti napan nga Semana Santa umabuten ti 72 digiti natay gapo iti pannakalmes da apo iti nagkamakalawas nga pannakangilin ti Semana Santa. Dagitoy ken sab sa balipay ti may danon ka na kayo ti lasod ti may isang oras para ini programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, at po diti nayuswat apong mid-promo draw ti The Blue House Beach Resort no sa dino apong ada digiti nabunot nga nangabak iti 5,000 pesos, 3,000 pesos ken 2,000 pesos. Hintayo iti third prize ikikas. Third prize ako kita bigyan. Kailangan ako dito 2,000. Third prize.
Ticket number 682. Ticket number 682. Rian Masipusa, from Batak, Commander Batak Ilocos Norte. Congratulations, we have 2,000 pesos. The ticket price, cash price, 3,000. Ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano. Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Congratulations, you win 3,000 pesos. Ito mga 5,000 pesos ako. Edwin. Ticket number 630. Ticket number 630. Alan Tulio. Alan Tulio, Ibisan Barcelona, Ibisan Barcelona, Tiwa Silong Sore, ako. Tujuh nama kaya itu, sampaikan baik kosan. Alan Tulio, San Marcelo, Tiwa Silong Sore. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem tiyak tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000282. Blue House Beach Resort. Ket may pagkamuapo nga dating grand draw para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ket may uswat po into no May 31. So di kitay mapan ag-picnic, mapan kayo apo diretso. Aga kupara, agupa ka ditay cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may isa nga cottage nga maakupara, instant apo may kang kayo ti may isa nga Blue House t-shirt, then da kayo amin apo may kan iti saggaysa nga raffle ticket gagayem. Suratan nyo dito, wala pilapan nyo, tinagan, address, kante telephone number nyo. Laglagipan nyo apo, ang kakadakkel, hindi pa premyo tayo. Edi grand draw ti Blue House Promo Bonanza, gagayem kay Kabsat. Third prize, 5,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken first prize, 10,000 pesos. Ken nadunto pa nga consolation prizes. So, anya pa yapon tururayan nyo. No plano yung apot nyo pa nagdigo si Baybay, iti barangay 37 Kalayab, diretso kayon. Iti Blue House Beach Resort, tapno may kang kay ti Bundaway, nga mangabak, kada iti kakadakkel apa premyo, iti Blue House Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following:
location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, sa nga 15 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Congratulations sa po karite winners iti promo di Blue House Beach Resort, the Blue House Beach Resort promo bonanza. Gagayem kay kabsat. Tadaan niyo po di Grand Draw. Maangay to apo into Mayo 31. Gagayem kay na kabsat diti mid promo draw tayo. Ti nangabak po ket uno ti first prize ket tinabak na 5,000 pesos, second prize 3,000 pesos, ket ti third prize 2,000 pesos. Gagayim kay kamsat ken nadung consolation prizes po nag-additional day iti another 10 winners iti sag to 200 pesos. Additional 5 winners iti sag pa 500 pesos. Di po din iswat nga mid promo draw iti Sunday iti Blue House Beach Resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Okay, saan niya lingid kada tayo apo ti panakarik na tayo iti nadagaang napudot nga klima wenno temperatura gagayem kay kamsat nupay kasta iti likudan na po tinabara nga temperatura gapo iti kalgaw wenno summer dry season nya kun natayo apo iti Ingles nagbanin niya may isang tropical depression ti low pressure area nga nakita na sa ripatpatan iti dayaen ti Catanduanes nga daytoy ket na panaganan bawen ti pagasa iti Bagyo Amang aga isut na po na nga maka-eksperyensya tinapigsa nga angin ti Bicol region ken kastameten ti Kabisayaan agarup alas 4 iti parbangon iti masaripatpatan ti sentro ti tropical depression Amang o panagasut 75 kilometros dayaen ti Birak Catanduanes gagiyem kay kabsat parbangon ita Martes segon na po iti kaudyan nga forecast manipo di pagasa iti dating aldaw tinasao nga Bagyo Amang adaan ti kapigsa ti angin o para 15 kilometros ti kada oras asideg ti tingana gagiyem kaabsat ngen pasaray pumigsa umabot dito ti 55 kilometros ti kada oras adaan dito ti direksyon nga agpalaod nga amyanan laod nga amyanan gagiyem kaabsat ken ti kapardas na ket 20 kilometros ti kada oras. Gapoy din dito, nakabayogan ti tropical cyclone wind signal number 1 kaday sumagmamano nga lugar Catanduanes iti akin amyanan nya paset ti Eastern Samar, Tapcan, Avid, Sulat, Dolores, Oras, Artiche, San Policarpo, Jipapad, Maslog, ken San Julian. Irimet daya nga paset ti Northern Samar nakabayog met ti signal number 1 iti Katubig, Lipinig, Gamay, Mapanas, Palapag, Lawang, San Roque, Pambuhan ken injay Mondragon. Digiti met lugar nga dati signal number 1 pay apo ket mabalin nga wenno digito nga lugar nga nakaibayugan ti signal number 1 ket mabalin nya makapasarda apo tinapigsa nga angin agagiyem kay kabsat nga mangitunda iti mabalin nga pangta iti biag ken sanikwa sigon na po ti State Weather Bureau agarup alas 2 iti parbangon itay nagbalinen nga bagyo ti low pressure area. Posible pa nga maibayog ti signal number 1 ti sabsabali pa nga paset ti Eastern Visayas ken Bicol region kada iti sumarsaruno nga weather bulletin. Iti dating aldaw maekspektar nga maka eksperyensya iti tudo ken kastameten sumagmano napigsa nga angin iti Northern Samar, Eastern Samar kas panangilologa po ti DOST Pagasa Weather Specialist Grace Castaneda maka eksperyensya pa iti mawaras-waras nga panagtudo Kimata, Guruod, iti paset ti Caraga, Central Visayas, nabatbati nga paset ti Eastern Visayas, ken uray ti paset ti Bicol region, gapo iti Bagyo Amang.
ti pagasa apo bagaan na nga agan anad dagiti lumugar ka dagito nga lugar baga po iti posibilidad nga adda digitay landslide wenno pa nagrugnay ti daga. Okay, landfall ije Bicol wenno Samar. Iti adda nga track forecast makikita nga nagtalineed iti offshore dagiti danom ti Akindaya nga Luzon gapo iti bagyo iti sumaruno nga talong aldaw. No pay kasta ada posibilidad nga sumalpok detoy iti daga gagayem kay kamsat saan nga in lasin wenno saan nga in lasin ti maysa wenno ti mabalin nga landfall scenario iti Bicol Peninsula wenno akin amyanan nga paset ti Summer Island iti sumaruno nga 36 nga oras. Makikita nga nagtalineed ti maysa nga tropical depression wenno bagyo iti pakabuklan ti forecast period ngem mabalin nga kumapsot nga agsubli iti low pressure area no dumanonton ti Huwebes wenno aldaw ti Viernes. So medyo napaot gagayem ken kapsat gaputa manamnama nga kumapsot apo kay tagbalin laeng nga low pressure LPA dati nagbalin nga bagyo dati nga LPA nagbalin na bagyo iti parbangon nga napanaganan bagyo amang umuna nga bagyo iti pagilyante nga Pilipinas ngem by Thursday or Friday mabalin nga kumapsot detoy ket agsubli nga low pressure gagayem ken kamsat DJ landfall na apo ket posible kano iti Bicol Peninsula wenno akin amyanan na paset ti Samar maekspektar deta nga landfall iti lasod ti 36 ket 6 nga oras gagayem ken kamsat so DJ apo siguro adda diti ag question aping adda bagyo adda tudo gagayem ken kamsat ket dimentayang adda El Nino ti expectation apo ekspektaren tayo nga epekto parang rugiti El Nino is August. August gigiyem kay kamsat up to umuna nga paset quarter siguro ti tawen 2024. DJ iti rumrumar kamsat ken gigiyem kasarsadita ngaro diti amamo ki J Claveria itay gaputa diri i-confirm tayo no kasano ti danom iti nasao nga probinsya deti Asidegapo ti Ilocos Norte gagayem we have Santa Praxedes Claveria Sanchez iti Asidegapo kada tayo ngem kunan deti amok ni Maylin Tarok Agkawili may saka diti pagalalaan tayo abot Diyos or ANR correspondent tayo iti probinsya ti Cagayan nga nalabun pa laing ti danom iti naso paset ti Cagayan amyanan ti probinsya tayo gaputa adda digiti malem nga agtudo kas nakano idi malem napigsa ti tudo ije Claveria gagayem ken kamsat isu nga nalabun pa laing iti danom sa bagay metket di tibiyang ti pagasa ada DJ panang asesda nga tibiyang ti Luzon Luzon area medyo mas nalaglagan ti epekto ti El Nino kaslahan unay nga maapektaran nupay kasta kadiri preparasyon apo ti nagduduma nga government agencies especially apo iti biyang ti Department of Agriculture inraman na ti Luzon nga maprepararan gagayem ken kamsat illegal man adudi kita reports damag nga posible maapektaran na po ti production ti ireka adda epekto na iti panagnina ti presyo dahito nga produkto ken sabsabali pa nga agricultural products gapo pa ilaeng nga po iti daytoy El Nino gagayem ken kamsat but siguro benepisyo no adaman tudo nga ipaay apo deti bagyo amang iti Bicol ken some parts of parte apo ti biyang ti Bisaya kabisayaan ma-FF di na pudot ken medyo ngumatot ti water level kadeta nga lugar nga deta apo ti maysa kadagiti problema illegal man adda pa digiti report sa apo nga deti Angat Dam adun ti nagbabaan ti level ti danum kakabsat ken gagayem maysa kadagiti pagsansan ekan ti imahinasyon ko wenno panangad-adal ko apo ket Metro Manila nga isu ti very populated area isu ti patugawan digiti dadakkel a kumpanya ayan ti workforce gagayem kay kabsata bali pinakasentro
ti negosyo itintero a pagilya na Pilipinas ti Kamanilaan na gagayim keng kabsat ngano dito ti mapasama ka po kadagiti adda digiti anon rotational water service interruption nga marami dapo iti uneg ti Kamanilaan nga po iti pa nagkurang-kurangen ti danom nga maiserbi apo babaen ka digiti ay agserserbi mangiserserbi kadakwada iti danom gagayim keng kabsat ket how much more no talagan ton apo nga agbaba ket agbaba DJ level ti danom kadigitay sources wenno pagalalaan ti danom especially dito Maynilad gigiyem kamsat nga mangserserbi ti Kamanilaan iti danom gagiyem kamsat dito met ket di lugar tayo digiti padang agtaltalon adan madlaw mon digiti kumakusukos palok kunatayo tubo nga pagalalaan digiti water pump iti danom adan digiti panagtigid panagkapsutin di danom. But according to General Manager John Chuduro, karigiti inumanteo, iti muno nga lawlawas, awan metket di pa, di madlaw da, nga panagkurang, wenno panagbasit, ti maalang nga danom, kadigitay, water sources da, gagiyim kay kamsat, ada dito yung mga usar ti water surface ngem no kasjay kano amin ti mausaren ada digiti makina nga mang dalos ka di danom manipud ta karayan waig nanginauna hindi di proseso nan kunana amanganta saan na makayaan ti tao gagahim ken kaabsat so no ana po digiti karbengaan no rebingen tayo partisipasyon tayo para iti panagin inot ti danom aramiden tayo dagitoy tapnon ti kasta saan na tayo nga ikan unay ti nakadakdakkel nga problema or epekto ti mabalin nga krisis ti danom. Okay, kasangmanan din sa sabari pa nga damdamag, gagyaman tayo ka rin sumagadan. Thank you very much ni Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital. It is number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, adarikrik na inyo abot ti Bagyo, kaya dito nagpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba di TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Anyaman na po di construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nagplano, aging gana nga malpas ti pasdek, nga kahit yung patakdiren. TMT Construction Company. Ti mambari namang serbi ka na kayo, iti na yung kalintigan na presyo, babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po di pagpandayan linte, giji ili ti Marcos. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Masarangan na po di Balintawak Street, ti Sudad Tilawag. Adaan ka dito nalalaing nga aircon technician sa tapnornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, Manibud, Barcelona, Pagilian niya, Espanya. Maraming salamat, Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, gagiyim kay Kamsata, Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Raman nga di munto kalipatan, ken sigurado nga sublia-subliam. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, kukwada Mr. Henry Valledor, ken Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, Manibud, Honolulu, Hawaii. Thank you very much, kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, Ejay, Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat, Mr. and Mrs. Danny Agustin, Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, 30 minutos kalpasan, ti oras tayong alas 12, tuloy po ti damdamag ni Berto. Ada deti nagbalin na rakura kapon ni DILG Secretary Benhur Abalus. Di kitay dua kano general, kenta dapay sabsabali nga nairama na po kanito 6.7 billion siya buhul. Innaganan ida na po ni DILG Secretary Abalus. Sino di gitoy? Agagiyem kay kamsat. Paglilibenen ni Interior Secretary Benjamin Abalus Jr. ti dua nga general ti pulisya. Ken sumagmano nga pulisa, may na fact-finding investigation ti National Police Commission iti siya magasot siya mapulo a kilos ti shabu nga nakumpiskar iti maysa nga drug raid iti bulan ti Oktubre iti napalabas atawen. Sino dagitoy? Adda pa nakairaman na. Kunana nga saan da nga maaramid nga suspinjen digiti na sao nga mairamraman tinagan na. Ti fact-finding board ket nangalay ti testimonya ti sumagmano a personalidad ken base dito iti sabsabali pa nga ebidensya iti babaen ti panagtagikwa when panagtagikwa iti board ken ipakita nga husto iti naindaklan nga panagkalikagom wenno pananggandat nga marakaluban ti panakaaresto itay Mayo pino panagaresto itay Mayo segon ken ni Abalus. Aglib nga umuna digitoy ket pare defending investigation ket no saan da nga masuspenso in 19 Interior Secretary ngano maikanda iti ultimatum digitoy aging gana laeng iti umay nga aldaw ti Domingo. Binigbig ni nabigbig digiti paraka nga digitoy ket mapaglilib nga da Police Lieutenant General Benjamin Santos nga dati ti PNP Deputy Chief for Operations Police Brigadier General Narciso Domingo, Hepe ti PNP Drug Enforcement Group, Police Colonel Julian Ulunan, Hepe apo ti Philippine Drug Enforcement Group, Special Operations Unit ti Region 4A, ni Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzales, ti Quezon City Police District, Police Lieutenant Colonel Arnolfo Ibanez, Officer in charge ti Philippine Drug Enforcement Group, SOU, iti NCR, Police Major Michael Angelo Salamingo, Deputy Philippine Drug Enforcement Group, COU, NCR, ni Jonathan Susungko, mangidadaulo apo iti mangidadaulo iti PDEG SOU 4A, arrest team ni Police Lieutenant Asrap Amerol, Intelligence Officer ti PDEG Intelligence and Foreign Liaison Division, Police Lieutenant Colonel Harry Lorenzo, Station Commander ti Manila Police District ken EJ Moriones tundo detoy. Police Captain Randolph Piñon, Hepe apo ti Philippine Drug Enforcement Group, SOU 4A Intelligence Section. Inaisango ditoy iti biyang ti media ken kastamit ten ipakita di CCTV footage nga mangipakita nga ni Mayo ket nakapusas ken kalpasan na ket napaluspusan metlaeng gagiyem ken kamsat. Ti video gagiyem manipod iti panagaresto ket naikat iti serbisyo ni Mayo gagiyem ken kamsat.
maiya deti ti mangipaleknek awen pa kaniknek pay wenin pa rikna ni Abalos nga mamati nga adda pay adda dagiti pulis nga mairamraman iti nasao nga illegal nga droga. Ayun dami no gaghiyem kay kamsat. So kasano apo ti panangdalus mo ti illegal nga droga no dagitoy met nga pupulis ket karaman or agbalbalinda nga protektor kadagiti mun unang al-aldaw gagiyem kay kamsat adda digitay nang yuswat iti panag research panagadal kakabsat ken gigiyem no kasano apo iti estado ti droga dito'y pagilyan tay nga Pilipinas base apo iti research nagsaknap manipod iti droga wenno nagsaknap iti droga iti entero nga lubong ken saan lang iti pagilyan nga Pilipinas. Adda digiti nagduduma klase ti droga nga ditoy Pilipinas maususar kasla kung mati shabu, marijuana, cocaine, ecstasy ken sabsabalipay. Droga ti kang runaan di nga issue iti adu nga iti pagilyan wenno pagilyan tay nga Pilipinas ken adu nga tao dagiti na ilumlumen iti detoy aglalalo pay nga umadado dagitay drug addicts gigiyem kay kabsat dito ken uray digiti agtutubong agus usara agilaklako iti droga detoy may sa kadagiti rimwar apo iti panagada detoy nga research gigiyem kay kabsat gapu iti rigat ti biag. Gapu iti rigat ti biag adda digitay umili dito'y pagilyan nya kas kay kayat da wenno pilyenda apo ti panaglako ti droga tapnon ti kasta adda pangalaan da iti pangtustos iti naldaw-aldaw nga panagbiag. So meaning to say kayat nga sawen nga iti deto'y apo nga research dito'y pagilyan tay nga Pilipinas nagbalinen nga pagbiagan pagsapulan ti panaglako ti illegal na droga iti likudan nga maipawil detoy ipawil ti linteg nupay kasta saan nya rumbeng nga maaramid ti kastoy nga klase ti pagbiagan gaputa kaunaan unay makita no digiti agbalin nga epektuna iti asino mga tao nga gusar iti detoy ken ti epektuna ti parag wenno may epekto ti may pawil na droga iti tao digiti apo digiti baliwan na ti panagpampanunot ugali ti may nga tao makaaramid kadigitay di maiparbeng wenno saan nya makaiayo nga banag agbalin nga hyper maaddaan apo iti hallucinations gigiyem ken kabsat sumagmanulaing dito apo kaditi epekto no agus usar ti may nga tao iti mipawil nga droga gigem. Okay, the first part apo dito nga research wenno panagadal kunana nga gapo iti kinarigat ti biag adda digiti kaykayatnan nga pilyen ti panaglako iti droga tapnon adda pamataudan na itinaldaw-aldaw nga agserbi ken kuana yun kapit sa patalim. But no kitain tayo dito pasama ka dito rakurak ni DILG Secretary Benhur Abalos digito apo ket isuda ko mati striker isuda ti mangi-strike kadigitay agilaklako ti maipawil nga droga agasem gagiyem kabsat digito rangguda digito mairamraman iti illegal nga droga nga kaudyan nga inrakurak apo ni DILG Secretary Benhur Abalos Police Lieutenant General Benjamin Santos nga dati ket Deputy Chief for Operation gigiyem kay kabsat PNP Deputy Chief for Operation di sibubukel nga organisasyon or hanay tinailya na pulisya Police Brigadier General Narciso Domingo Hepe ti PNP Drug Enforcement Group Police Colonel Julian Ulunan Hepe ti Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit yan pala yung SOU Special Operations Unit nukit kitain tayo gagiyem kay kabsat digito nga klase uno digito nga posisyon isuda tinapusgan napnon di kasta pagsardengenda ti illegal nga droga gagiyem kay kabsat
Ngem, isudamit na po kita nagbalin nga protektor. Dagitay adda operasyon na when no adda pa nakainaig na iti operasyon, especially iti panaglako, panagiwaras, iti may pawil nga droga. So no kitayan tayo, dati research nga mangibagbaga nga dagitay marigrigat. When no gapoy ti rigat ti biag, gagayem kay kabsat, isu nga mas kay kayat digiti sumagmamano, nga pada amarigrigat, ti agbalinen apo nga drug puser, aglako ti illegal nga druga, tapnon di kasta, adda pangalaan da itinaldaw-aldaw nga pagkasapulan di biag. Tilikudan, nga ano penida, mabalin niya matiliw, mabalin niya maibalod da. Ngem no ti kitaem, deti rakurak ni DILG Secretary Benhur Abalos, digito'y napusgan, tapnon ti kastakit idaulwanda, aramiden da, ti man nakipatumpal ti kampanya kontra iti illegal nga droga. Ngem anatrimwarin taptan na po, isudan ti protector. So, adamin diti pagsasao nga, if you cannot eradicate them, join them. Bigyan kay kamsat. So, but joining them, no siya kamanggit kita, tapno adda additional income digitoy wenno baka dakdakkel pay apo ti bapastrek da iti panang proteher da apo ti operasyon di giwarwaras ti illegal na droga kumpara kadete isusweldo kadakwada ti gobyerno gagayem kay kamsat. Okay, so ado nagduduma apo diti rason no ti biang di marigrigat pinagbalinda na po nga pagsapulan ti panaglako ti illegal na droga. Di kita metadapan na kainaig na apo nga general wenno adday ti biang ti kapulisan pinagbalindan ti bagida nga kas protektor kasukat amok deta kasukat orisino nga mang panunot ti dakkel nga kantidad nga sumrek para kadakwada, di ba? Okay, sabsabalin tubay nga damdama gagyaman tayo kay Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Papayngin ni Honorable Telvin Tapawan. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Papayngin ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Mr. and Mrs. Danny Agustin, iti Toronto, Canada. Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, iti Metlaing Toronto, Canada. Ni Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii. Ti Cherylin's Crispy Chicharon, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken Mrs. Cherilyn Vallador, iti ground floor ti San Nicolas Public Market. And the Mr. and Mrs. Vallador, at di Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna
iso nga dapat nga agpa-service da iti every 18 months no ka Mang Robert. As namin lang di pinag-change oil ilugan. Di makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran di pinaka-perdi di compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met di nga di compressor iso met ti mangi-pump ka di refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, pada 5 na minutos na palabas, kalpasante oras tayo nga alas 12 kakailan, tuloy po di damdamag, ngayon tayo ukirin, ken pagsasaritaan, ken ipadanon mi nga manginformar kada kayo, gagiyim kay kabsak, mapantayo apo, ije balasyo tao, ije India. Amuyo ka di nga ti India, may sa apo karitay natamaan, dakkel tinagbalin nga epekto na, idi kasagsagan apo ti COVID-19, gagiyim keng kabsat. Ida apo, pagal alertwen ti gobyerno, di kita'y pagagasan ni India, gapu iti panagnatumanen ti kaso ti COVID-19, gagiyim ken kabsat. Ayun, COVID. Sigon ti Indian Health Ministry, nang iswaddan iti mock drills, tapno di kasta makita no kasano iti kina anak di panagsagana wenno kina ready apo di kitay tattao wenno di kitay pagagasan gapu pay laeng iti panagngatu manin apo ti kaso ti COVID-19 iti pagilyan nga India. May uswat ti mock drills tunggal Lunes ken Martes iti intero nga pagilyan nga India. Saan niya kayat dito otoridad ije India nga maulit tinapasama ka nga second wave di 2021 no sa dinno nga ditoy nga nakondenar ti gobyerno gapu iti kinakurang di oxygens ken hospital beds gigiyem ken kamsat itay aldaw ti Domingo naka-record ti agarup 6,000 na po nga baro nga kaso apo iti COVID-19 iti pakabuklan nga detoy ket addaan iti active case nga 35,000 gigiyem ken kamsat. So one day po aldaw ti Domingo naka-record dati 6,000 but at the 35,000 nga active cases ije India gigiyem kamsat. May bilbilang nga may isang klase ti XBB -1, -16 nga COVID-19 nga may sa detoy nga klase apo ti Omicron subvariant gigiyem ken kakabsat. So santeng agkalkalmado apo may panggip iti COVID kakabsat ken gigiyem kita nyo apo dito pasamak iti India. Pagal alertuen man na po ti gobyerno di hospital nga agsagana da seknan iti nangato manen nga na-record da nga bilang tinapektanan iti COVID-19 gagayem kamsak 6,000 idi aldaw ti Domingo but iti India adda iti 35,000 active cases gagayem kamsat India deta apo ije India so kada tayo nga dito pagilan nagbalinsa nga easy kada tayo kasla awanen ti biang ti COVID ngem no dito pasama kije India no napasama kije India ti kasta mabalin nga uray ti sabali nga paset ti lubong ket mapasamak gagayem ken kabsat nga mabalin pet nga dito pagilyan tay nga Pilipinas so umay tayo apo ti pagilyan tay nga Pilipinas gagayem ken kabsat mano ti kaso ti COVID dito pagilyan tay nga Pilipinas amuyo kadi nga naka-record ti pagilyan tayo iti 1,944 nga kaso baro nga kaso ti COVID-19 irideti nagmakalawas nga Semana Santa. Ayun so we have 1,944 adayo ni kumpara mi India one day laeng aldaw ti Domingo 6,000 tinai-record gagiyem kabsat the Holy Week 1,944 new cases COVID-19 cases iti pagilyan tay nga Pilipinas sigon na po ti Department of Health dati ket na iparwara po nga record from Department of Health idi laeng kalman
base ti National COVID-19 Case Bulletin na i-record digiti na saong kaso manipod Abril 13, Holy Monday, nagingga ti Abril 9, Easter Sunday. So nagmakalawas from Monday to Sunday. At the daily average ti pagilyan niya 278 nga kaso iti kada aldaw ti na saong lawas nga daytoy ket nangato nangat-ngato ng 13% kadiri kaso nga na-record iti Marso 27 nagingga iti Abril 2 gigiyem kayong kamsat. So, kaya't nasawen, nga dito Holy Week, siguro gapo ka DJ siksikan nga ano ti tao bali na naggiin na karda or anya di apo na produce idi tunggal maysa tibmao di nagbabaitan di adu nga tao nga nagsurso-surso napantisimbaan napangkarire picnic grounds napangkarire paggaadwan ti tao. Ada 17 nga kaso nga nainayon ti severe ken critical nga kondisyon. Ayun dito dinarigat gagiyem kamsat idinto nga damot talupulo nga baro nga pimusay Maria Jose gagiyem ken kamsat. Base ti palawag po ti Department of Health awan ti na-record nga pimusay idi Marso 27 hingga ti Abril 9. Iti healthcare utilization 378 nga pasyente iti adaan iti estado nga severe ken critical nga kondisyon. Na-record meta po ti 2,699 nga naidali na po iti biyang tigitay non-ICU beds ken 301 iti adda iti ICU intensive care unit beds. Mabaabot met ti 100.4% ti target population ti fully vaccinated nga dati po ket kay batugan ti 78,443,972 nga bakunado nga tattao. O ayun so dakkel apo dati bilang tina-record nga kaso ti COVID itay napalabas nga Semana Santa gagiyem keng kaamsat dati COVID bulletin apo ket na-record iti April 3 data ket Lunes Santo naging gana iti Domingo Alleluia 278 nga tattao apo ti aldaw ti kada aldaw iti nasaong nga lawas digitay apektado 13% kada itay kaso nga na-record ti Marso 27 aging gana iti Abril 2 gigiyem ken kaamsat 13%. So dakkel apo dito na-record nga bilang ti COVID-19 medyo inject at one day lang aldaw ti Domingo 6,000 idinto nga the whole week dati Holy Week dito Pilipinas naka-record apo iti 278 nga kaso ti COVID-19. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na panagtitipon, gaputa si degi ti baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito
malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan gagayim kay Kabsat ti Grandro ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga may suwat apo into no Mayo 31. Gagayim kay Kabsat. Kasano apo ti makisali iti Blue House Promo Bonanza. Awan sa baling aramiden mapanlay nga gukupar agupa apo karite cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may nga cottage nga upaan nyo ada may paay kada kayo instant nga may Blue House t-shirt. Ken may kang kayo apo iti raffle ticket na. Dito raffle ticket EJ stab na isurat yung tinagan address ken kastamit na po dito telephone number yo. Reminder lang apo para hindi pa nag-fill up yo kaditi coupon when you stab dito ticket ilawlawag yo apo lawlawagin nyo di agsurat ipimpintas yo kasi di kalman when di Sunday ba yun? Sunday, gagiyim kay Kabsat na yuswat apo dito yung mid-promo draw nga nangabakan na po, di kita nagagasat nga nangabak ti 5,000 kas first prize, 3,000 ti second prize, 2,000 ti second, third prize, ken nagkaado apo nga cash, consolation cash prizes, gagiyim kay Kabsat tinpay da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, iti Blue House Beach Resort, gagiyim kay Kabsat. May isa ka din napansin ko, narigat nga basain, di surat yo, apo, siguro di kita nag-fill up, medyo datamadan si Kamaki, ano? Nagrigat, di ba Maki? Nagrigat niya basain, address lang ngayon, kadi nagan nyo, apo, di mabasa. Iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza, Grand Draw, May 31, first prize, 10,000 pesos, second prize, 7,000 pesos, kaya third prize, 5,000 pesos, kaya nadunto nga consolation prizes. Amangan ta dita istabyo ti mabunot hana mabasa di pa nagsurat yo sayang baka ma-invalid kasano nga ro ti panangiwam di met mabasa ta surat mo sesaya atin met ti agsurat tapnon ti kastakit may ipakita met nga nasayaat ka nga tao kakabsat kang gigayam please lang so reminder lang po May 31 grand draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay,
Alright, dapat nabati apo 2 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna padaanan na po ti programa tayo tinapalabas. May kadwa na po nga gundaway nga ibasa tayo apo diti surat nga nakay-palaunan tinapalabas ti biag kenayat ni pagayam tayo Isabel kakabsat ken gagiyem nanayunan digiti Pilipino nga awanan ti trabaho ti pagilyan deti apo tinang na magbalbaloy ti 4.8 pa na wenno nang itunda ti 4.8% nga unemployment rate itay Pebrero 2023 sigon ti Philippine Statistics Authority. Speaking about trabaho, itangal daw maki di first year anniversary ti retirement ko iti Bombo Radio. Ni magtaintagnak di balasang ko kanidi picture idi nangaramit ti apo ti konti basit nga pa nagsasango during my retirement. So 1 year kon nya awan na po iti broadcast wenno ti radyo gibadaag iti deti ENR online gigiyem kamsat. May palagi pa po nga adda ti 2.37 million nya awanan ti trabaho diti Pilipinas idi Enero panawen no sa dinno nga immabot ti 4.8 ti unemployment rate. Subalik po tayo sa 4.8% gagiyem kamsat nga deti apo ket na-record idi Enero gagiyem deti unemployment rate idi Pebrero 2022 ti unemployment rate ket ngimmato idi 6.4% segon di PSA ngem ti daytoy nga aldaw ti Martes kalpasan na po ti Pebrero 2023 labor force survey gagiyem ken kamsat so tinasao nga survey rimwa na po nga digiti nasao nga bilang gagiyem ken kamsat unemployment rate 4.8% awanan ti trabaho 2.47 million unemployment rate 95.2% awanan ti trabaho 48.8 million labor force participation rate 66.6% 51.27 million underemployment rate 12.9% idinto nga ti underemployed 6.29 million ti labor force ditoy apo nga tumtumbuken na digiti Pilipino nga daan iti edad 15 agpangato gagiyem ken kamsat employed or unemployed. Excuse me. Marik na when makita di saan niya pa nagbali ti employment rate nga 95.2% ngem na nayunan detoy mo po ti dati nga 47.35 million laeng. Ti number apo ti underemployed person employed persons nga dagitoy apo ket adaan ti additional hours of work Hindi agdama, additional job, gagayem kayong kakabsat. So dito apo ti bilang, di kita awan ti trabaho na. Services sector, apo ti mangdumduminar ti labor market, iti agdama, 59.6%, idinto nga 24.1% ti mangbukbukel ti sektor ti agrikultura, idinto nga 16.3% ti total employed person iti nasaong industriya. Services sector, gagayem kayong kamsat. Naggapumet iti human health and social work activities naggapu apo ti kadadaklan nga panagbaba ti bilang ti employed persons manipud Pebrero 2022 naging ga iti Pebrero 2023 129,000. Itay laeng kalabes nagpetisyon ti subagmano nga makitrabaho nga maingato kumati sa nga ribu sa nga gasot ti kada aldaw nga minimum wenno sweldo ijay Metro Manila 1,100. Hindi sa bali pa apo nga gakat dito House Bill number 5 o 7566 ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas plano na nga nayunan ti 750 pesos ti agdamang minimum wenno inaldaw nga sweldo iti pagilian nya Pilipinas. Di ba may adali din ti petition apo iti wage board nga wen ken mabalin maingato but ti ni apo Secretary Balisakan ti NEDA kasla saan na nga apo nga in kaso detoy ngamin nukit kitain tayo gagayem kay kabsata no ti tao ket papaungarin na pailaeng ti pagbiyagan na uray met apo di ti pagtrabahuan
dahil ket gapu pa ilaeng apo iti pandemya, gagiyem keng kabsat. Suno kas pagarigan nga tuam, ti sweldo, di kita makitrabaho, nga saan met pa ilang nga makabalinan, di kita agpapaungar, nga agpatpatrabaho, gagiyem keng kabsat, amangan ta agtinag nga mabrok ditoy, wenno agsirada. Ket dakdakkel ti agbalin nga negatibo nga epekto na iti ekonomiya ti pagilyan tayo nga Pilipinas. So, bawi-bawi laeng, dapat nga maadal nga naimbag, gagayim keng kabsat, no anaapo ti pagsayaatan ni makitrabaho, ken ni agpatrabaho. Awanen ti debate pa nga oras ti deti nga malem, para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito na po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Martes, agyaman kami, tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di paspasama kinibugog tayo alumar, kinintero ang ginyan, ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, wenno na anyaman ana dalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdengig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa.
Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, yabrasami, tinagasat nga malem, ti Martes tay amin sa pada. Manibot pa lang iti ENR Online, may danon maning kada kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalabas. Pwede di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para itin tayo panangituloy a panangibasa. Iri deto'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaweno. Tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Isabel. Basa, when ituloy di pa nakaibasa, dito surat ni pagayam tayo Isabel, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, in number 121 J. Flores Street, Lawag, Sirey. Nadarikrik na inyo di Baguio, ket yung nagpakonsultar di doktor, mapanti di doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat kay ni Mr. and Mrs. Danny Agustin, maniko di Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa di TMT Construction Company nga masarakan di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Anyaman na po ang construction assistance, ti kasapulan nyo, babalin na kayo ang Serbian, iti na inkalintigan na presyo, ti TMT Construction Company nga masarakan, iti Lauden, ti Cabeza Elementary School. Manipod pa nakaplano, aging gana iti pan nakaipasdek, ti kayat yung patakdi rin. Sungbatan na kayo, Serbian na kayo di TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcus. Thank you very much kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, manibod di Toronto, Ontario, Canada. Pagimanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka din ang kakalaing aircon technicians tap na urnusin da ti aircon ti lugan nyo. Laglagi pen, Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Pabenti pa ng imaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon adaan raman nga di mo tumalipatan pakairamanan digiti sabsabali pay aputahe alakoda. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kuwa kilmatmatunan da Mr. Henry Ballador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Ballador manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kada Mr. and Mrs. Danny Agustin, ejay Toronto, Canada, ni Mr. Victorino Pascua, manipod ejay Honolulu, Hawaii, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Spain, ken ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dahito yan tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan gagigim kay kamsa tinindaklan niya Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Amin na po nga tickets nga non-winning tickets umong amin dito when agtalinad amin na po dito iti Tambulo kaya disunto apo ti pakabunutan dito sumaro na winners kaya di weekly draw sa kangrunan na apo ti Grand Draw. No kasano ti magipartisipar awan sa baling aramiden nyo, mapanlaing agakupar, mapanagupa apo kariri cottages ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Tunggal may sa cottage nga maakupar, insigida nga maipayan kayo iti sa nga Blue House t-shirt, ken may kang kayo iti raffle ticket. No sa nga pulo kayo nga nagkukuyog, sa nga pulo nga raffle ticket, di maited ka na kayo. Iti raffle ticket apo, DJ Stab na isurat tinagan, address ken telephone number ken i-drop apo iti DJ Tambulo ti Blue House Beach Resort. Laglagipan nyo apo nga ti Grand Draw iti no May 31 nga pangabakan nyo iti dadakkel nga papremyo. 10,000 ti first prize, 7,000 ti second prize, 5,000 ti third prize. Ken adun tupay nga consolation prizes ti maipaay kada kayo. So agtalinaeda po nga agukupar. Agpiknik kayo dita Kalayab, iti syudad ti Lawag, mapan diretso apo iti Blue House Beach Resort. Babenti man ang imaton da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
Mabasa, dito surat nga nakaipanaunan, tinapalabas ti biyag ken ayat. Ni pagayam tayo, Isabel. Nadanon ti panaglukat ti klase. Manong Robert. Tinungpal da mamakin ni Papa nga ipanda ni Manong Dindo. Iti pagtengan wenno dakkel nga balay mi ti syudad. Ket sadyayan niya agnaet ken sadyayan niya agadal. Iti pan nakaitulod na nga mapaan iti syudad. Saan dak nga impalubos nga masidegken pa. Kahit kumamit iti ti pumakada wenno makipin nakada iti kamsat ko. Ngem empawil da papakin ni Mama. Según kin ni Mama tapnon tigas takit awan ti pampanunutin ti kabsat ko, iti adayo na. Dahil ket paset kano ti panang tubay da ken kuana, para iti panagsursulo iti biyag, ken tapno masursuro na, ti tumakder, babaen iti bukod na nga saka. Awan niya rin tinaaramidak, nagari ni Linay, iti kaunggak iti papanaw, ni Manong Dindo, Manong Robert. Iri pa nang rugi ti klase at daak na tiring ti may kanin nga tukat ti elementarya. Kabsat ko. Dito'y nga dakkel nga kawak gapu ti kaawan ni Manong Dindo. Ti kabsat ko nga inaldaw-aldaw nga kakuyog ko. Ngano da duma ket pabantayak di iti things wenno gamgamit ko gapu iti mapan ko igagatang kadiri kayat ko amakan. Nagtultuloy met iti kinasingit ti tunggal maysa kada kami ken ni Nana Edna. Titindera ka din nagduduma klase ti makan. Dere awagan tayo iti native foods, Manong Robert. May kadwa nga lawas ti panag-eskwela. Idi lumabas sa kiti ayan ni Nana Edna. Oy, Isabel, dumagas ka dito ayan ko. Ay, aapi Nana, kinunak na si Raragsak. O alaim dito yo, amok nga paboritom dito sapin-sapin. Meriendaim to no. Agreses kayo. Ay, baka makita ni Mr. Rami Nana. Naungit DJ no, dari kita may itugtugot no, may sir-sir kiti kwarto ni. Ay kasta aya. Naliday ni Nana Edna nga saan kong awaten ti irigalo na kanyak amakan. Ang into no reses Nana umayak tulatan dito'y ayan mo. Dito ito niya kanekti irigalong kanyak nga sapin-sapin wen. Kinunak imisem ni Nana Edna. O sige, or-orahin ka sigurado mo umay ka wen. Idulin ko dito yung arot ka dito. Ayan kong aglako. Ngayon umay kanto. Umay munto meriendain dito Wen Nana, sige mo pa anak kong kita mangan tamalita kiti klase mi. Pinanawak nga rod ni Nana Linda. Kitkas dati nagbalinen nga kaubalyak ti mangtalyaw ken kuana. Ngamin tunggal labsak tinasaong at tindera ket panawak isurot na ti panagkita na. Aginnisem kami no kasta nga talyawek sa kunto diretsyonen ti umadayo Manong Robert. Apo Diyos na iliwliwag ko ti panakaikawak nga awan ni Manong Dindo nga kakuyog ko. Saan ko met nga mabalin nga mapansarungkaran wenno kumustain ngamin ket ipawil da mamakin ni Papa. Diyak maawatan. Kaslaad da ti panangipapan ko ini nga pilit nga pagsinsinaen da ti dalan ni nga kapsat. Saan da nga kayat nga agin na silig kami. Kadet iti maysa kadiri makita karason no apay nga aramiden da ti kastoy. Nupay kasta tinaon-uneg nga kaipapanan tinasaong nga aramid di tinaganak ka na kami. Ket jak maawatan. Jak maawatan manong ko. Ado di iti agkakabsat nga pilit nga pagtitipunen di iti naganak ka na kwada. Kasupadi
tiar aramiden da papakin ni mama kada kami ka ni Manong Dindo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kabsat ko nga ni Manong Dindo, Manong Robert. Iri may isa nga malim nga agsangsango kami ken ni mama nga agmirmirienda. Aldaw di data iti Sabado. Nagdamagak ken kuana. Ma, kumusta kaya men ni Manong Dindo? Mapanyo ka din ita sarsarungkaran iti siyudad. Panangamad ko. Aping malagip mo ni Dindo. Iliwak metin king kwa na ma. Ngamin, kinidamo ti eskwela, wano pa naglukat ti klase, makawa ko na eh. Mabalin ka di Isabel. Saan mo nga panpanunutin ni Dindo? Amangan tamalagip namin dito, aglidan. Kas na ibagami king kan, ti kalikagum mi ken ni Papayo. Ket masanay ni Dindo nga may maysa. Masanay ni Dindo nga awan digiti karkaraptan na. Tapno ni dikastay ti dadakkel na agbalinto detoy nga napuwersa nga tumakder iti bukod na asa. When mangitakder iti bukod na bagi. Saan ket di nga agbalin nga dependan kada kami nga naganak kada kayo. So nga saan mo nga kumustaen, saan mo nga damdaman? Maamwam to no anya ti talaga nga plano ni ken ni Papayo. Kaya dito nga parang yadayumi ken ni Dindo. Kaya mismo ang pagkalayte. Awa ti problema sa jay kabuta. Ada ti masuswelduan na yaya na. Ada ti mangiluto ken kuana, mangilaba ken kuana. Adamit kadwa na iti rabi. Ada pa ti driver na, nga mangitulog, mangyawid ken kuana, manipod iti pagadana. Tiket di panunutem ket tabagim. Umentra kan tumet ten iti high school. Ngem, balbalagan ka. Narisgo ti kina high school. Ngado di mairubong agad-adan. Saan nga ti barkada, saan nga ti makiinarem, no makinubyo. Karami namin ti pagadalan. Agadal ka.
masapul nga adda ti maturpos mo tapno at damit may iba nga titulom iti panagbiag mo. Balikas ni mama, medyo nakigtutak ken kasla mayaw awan when maburburtya anak ka rin balikas na. When mano, makabalinan na nga, when makabalinan da kin ni papa, nga maya dayo kadakwada, tibay sa kada iti anak da. Sipod idin Manong Robert, ditan niya sa anak ko nga nagamamat pa'y may panggip kini Manong Dindo. Nupay mailiwak. Tunggal makitak ti retrato na iti salas ti balay ni. Kasla kayat ko makasarita. Kasla kayat ko makainangaw. Makapennatang wenno. Kayat ko ti makiden nakin ko ana. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga panagururnos ti biyang ti maysa kadagiti katulong. Nakitak nga pinidot na ti kwadro nga ayan ti retrato ni Manong Dindo. Nagdamagak. Apay nga ikatinyo dito nga retrato dito salas. Iso ti bilin ni Mamayo. Amin nga retrato ni Dindo nga deti uneg ti balay. Ket maidulin, maipanili kwarto na. E dinto ti kwarto na, ket naibilin ka na kami, nga mailak, ket maited ka na kwada, titulbek. Iso nga, awan ti maaramida ki Isabel, no di agtungpal ken ni Mamayo. Alisto ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Wen kabsan. Saan niya naigawid ket nadanon metten ti panagturpus ko iti elementarya. Noan niya digiti sagana iti panagturpus ni Manong Dindo, kastamit kano ti maaramid iti panagturpus ko. Nakaragragsakak Manong gabuta, maaramid met ti kas tinaaramid ken ni Manong Dindo. Dito nga nalagip ko de di naudi nga panaginin na nga umi, idi makitak nga bilbilangin na ti kwarta nga regalo na kenkuana. Dahil din tinaudi nga panagin na nga umi ti kabsat ko. Kaya't ko idi nga amaden no agawid ni Manong Dindo pari ti aldaw ti panagturpus ko. Ngem nagamaka. Inururay ko latan ti aldaw, barbari nga gawid ket agkita kami metten, idi kaili ko unay nga kabsat ko, ani Manong Dindo, Manong Robert. No sa dinno ti venue, when no lugar nga nakaarangayan ti parambak, isumet ti pakaangayan ti parambak para kanya. Dahil tamit ti venue when no lugar nga nakaangayan ti graduation party ni Manong Dindo. Ti rooftop, ti dakkel nga building. Ngay ti babana ket isu ti ayan digiti doa negosyo may. When no negosyo nga 111, da mapaken ni Mama, Manong Robert. Nagbalin niya naragsak gaputa adu digiti bisita. No asinno digiti bisita iti graduation party ni Manong Dindo adda damit amin. Adda pa digiti na inayon, Manong Robert. Dito nga inururay ko no agawid when no umay ni Manong Dindo bayat ti parambak. Ngem daksang gasat Manong ta saan ko nga mauray. Agingga nga nalpas ti na sao nga party nga jakpulos nakita na imay ni Manong Dindo. Nalabit kinunak ket adu pay laeng di aramiden net eskwela. Ngamin ket nasapay di ti graduation ti pagadalan mi, Manong Robert. Kabigatan na kabsat,
Dito ay nga, nagamadak kada, papakin ni mama. Ape ma, saan man lang yung matindar ni Manong Dindo iti graduation party. Malagligit ko lang aron isuna iti rapita. Malagit ko iti isuna ti naggraduar ket kompleto tayo. Kinunak iti naliday nga buses. Ni papati sinmong bat ket kasto iti barikas na. Saanin nga nasken yo may pay umatenda. Ado dito ang aramidan na. Ket may isa. Enya dayo tayo isuna sa pagawidin tayo ang mga ta. Saan nanto nga may gawid tirik na nakit di nang kayat yung sugi. Iso nga, nasesayat nga general na. Uri ka di ita nga bakasyon ka. Agtalin na ti iso na sa tiyay. When, ket no kayat na ti mapanagpasyar sa bali nga lugar. Lamaya. Ikatangak ti train ticket na, no sa din no ti kayat nga papanan. Basta sana rumari ti Pagilian. Pakuyog ko iti yaya na. Kano ti mangbambante kay pana. No saan ket ti driver nga katkanuan. Dito ti kayat ko nga maarami. Ket di na mabalin Isabel sa mga lagip-lagipen ni Dindo. Ang mga anta malagip na dito. Ay, sorry pa. Mailiw lang namin kay ni Manong Dindo. Papatayem deta nga iliw. Saan pa'y nga tiyempo tapnon ti kasta, ibukbuk mo ti iliw mo kay ni Dindo. Pawatam? Wen pa. Wen kaya, sa Dindo ti planong nga pagadala para ti high school. Ay, babalik ka din papanak na ti siyudad. E di ayan ni Manong Dindo. Kaibagbagakken ka nga saan pa'y nga tiyempo nga ginasirig kayo. Iso nga, mangpili ka ti pagadalan, nga saan nga ti pagadalan nga nag-enrollan ti kapsat mo. Di dilatan pagadalan, di ili nga yun tiyo. E sulatan ti pagbasaan. Saan ket di nga mapangkatumano ni ti kapsat mo iti syudad. Na ito din nga ni Dindo kinagyan iti syudad. E siga, agyang ka dito yung lugar tayo, dito yung ili tayo. Kayat ka nga bantayan, kayat ni nga makita ti panagturpos mo. Ngem saan ka nga agturpos, iti pagadalan nga ayan, ti kapsak mo nga ni Dindo. Nagtalined latta nga burbur tya kanyak. Tar aramiden da papakin ni mama kada kami nga agkabsat, Manong Robert. Ti panaggiin na dayumi, kang runan na kadakwada nga, naganak. San aya nga digiti naganak ket kay ayo na nga makitkita digiti anak na. Ngem maisupati deta, iti makitkita kada papa ken ni mama. Awan tinaramidak Manong no saan niya tinagtungpal iti amin nga bilinda. Kang runaan na iti panangipawil da, nga agin nasirig kami, iti kabsat ko ani Manong Dindo. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump di blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na then ag-nisto igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system
Aglalo ka DJ filter nga ko nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no kamo Robert. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Alisto ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Nadanon nga rod ti panaglukat manen ti klase. Sabalin nga aglawlaw ti ayan ko, gapod adda akon iti high school iti Dedi Agundaway. Maysa nga public high school iti sentro ti iling ayan mi tinagenrulak. No pay kabalinan mi kumamet wenno kabalinan met digiti naganak kanya nga mapanak kaditi exclusive school iti syudad. Ngem saan da nga kinayat gapod saan da nga kayat nga ginasidig kami di kabsat ko ani Manong didto. Dupay kasta enpasnek kulat ta tinagadal. Kayat ko ti agtungpal kaditi naganak kanya. Kayat ko nga makaturpusa kiti panagadal nga kaskunada ket rumbeng kano nga damet titulo. Tapnon ti kasta mabaibaga nga nainbalegyan ti panagbiag ko. May kadwa nga lawas ti panagbasa wenno panaglukat ti klase, Manong Robert. Rumwara kidini ti pagadalan para iti lunch break, kabsat ko. Idita makitak ni Nana Edna nga adda nga nakapwesto manen ken adda manen iti pwesto nang aglako iti sango ti eskwela. E masinegat ken kuana nga nakaragragsak. Oh, api nga dito kayo manen nga aglako nana. Saan nga jay elementary school? Kayat ko dito Kayat ko dito ita. Ad-ado kayo nga lakwak. Oh, anya ti kayat mo karigiti lapok. Kagiddan ti pananglukat na iti kaserula adakkel. May isang stainless nga ayan digiti lako na nga tinudok.
tinarami di tibilaay nga ako natayo, Manong Robert. Ay, kahit ko ti manganin ti inapoy na, nanaid na, ngaming ket pangaldawen. Alawen. Into nga rod no break time yun, into no malim. O may kanto dito ya, kanem to ti isagana ka para ken ka. Napigket ti panang kita kanyak ni Nana Edna, iti Dedi Agundaway. Nana, ada ka dirugi ti tirupak. Apay nga, matam mitlatan tirupak. Kinunak, ay awan, napintas ka, Isabel. May ayo ako na ken ka. May ayo ako na nga mangguyguyakin ka. Kinunana nga kaslag ti gerger ti buses na Manong Robert. Apay nga kasla makasangit kayo. Kinunak, ada ka di problema yun di balayo nana. Ay awan. Awan Isabel. Isabel, mabaling ka di nga. Aprusak di dakulap mo. Nasdaawak. Kaslag kintayega kiti dedi nga kiddaw ni Nana Isabel. Ngem gaputa langan na ti agpakpakaasi unay Manong Robert. Inyawat ko ti aking kanawan na dakulap ko. Pinetpetan na detoy. Bayat ti parang petpet na iti dakulap ko na tinagtilwana iti dua nga imami kabsat. Apay nga, makasangit kayo meten. Ay, awan. Malagip ko lahing ti kaedad mo nga anak ko. Adamit ngamin anak ko ngim. Tsaka mo sa dinno ti ayan na. Ada anak ko Isabel. Kaedad mo. Nagtuloy ti panagsangit na nasaan kayo ang sangit? Ado di kiti tao dito ya manganta. Anya ti panunutin da. Sige nana, punasin mo di kiti luam. Mapana ko niti pagpanganan niti balasyo ti kalsada. Panahon ka. Agan nagketi pa nagbalasyo ti kalsada Isabel. Kitaem ti sumungad di. Kanawan kay kanigid mo no ade ti luban. Wen nana, thank you. Kinunak ket pinanawa kon ti agluluwa nga ni Nana Edna. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa. Ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort.
Padaanan nyo papagayam, ti Grand Draw, ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dito amin na po nga mapanagakupar, agupa ka dito cottages ti Blue House Beach Resort. May kan kayo apo iti chance nga mga bak ka dito kakadakila pa premyo. Tunggal upaan nyo apo nga Blue House cottages, bueno cottage, may kan kayo insigida iti may nga t-shirt, ken may kan kayo iti raffle ticket. Saggaysa kayo, numano kayo nga nagkukuyog, kas jamet ti kaado ti maited ka na kayo nga grupo, saggaysa. Raffle ticket, isurat nyo ako DJ nagan nyo, address ka dito, telephone number yo, then DJ stop na, i-drop yo apo ka dito tambyulo, gagayim kay kamsan. Ado pa apo dito weekly draws nga may swat, laglagipin nyo, ti weekly prices tayo, 200 pesos apo sa nga pulo ti mabunot nga entries para iti consolation prize nga 200 pesos. Ken ti first, second, and third prize may kan kayo apo iti imported nga canned goods. Iti grand draw, third prize 5,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti first prize 10,000 pesos. Gagiyim kamsat ken aduntupay nga consolation prizes. Kaskunakon, no mapang kayo ag beach, mapang kayo ag didigo City Baybay, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City, diretso apo iti Blue House Beach Resort, ket may kang kayo ti Gundaway, nga mga bak kariri kakadakila pa premyo, iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Bayat ti panangan ko iti panganan, wenno karinderya ti sango ti pagadalan. Saan niya napunas iti panunot ko, tinakita ka lang ni Nanay Edna. Ti pan nakarigrig ti luana iti panagpinetpet ti dakulap mi. Ken ti panangibaga na nga addamit ti anak na, nga kaedad ko. Ti panangkid daw na nga aprusan na ti dakulap ko, Manong Robert. Maburburtya anak ha. Api nga siyak tinapili na nga. Pakalagi pa ni ti anak na. Pudno nga tangad da anak na. Makabuditan. Ngin. Kasla natignay tirik na kit pa nakakita nga nagluwa. May supadi unay ni Nanay Edna kada papakin ni Mama. Kalikagom ni Nanay Edna wano kailiw na ti anak na. E dinto nga da papakin ni Mama. Kaya tanda nga mayadayo ni Manong Dindo kadakwada. Diyos ko, anya digito nga mapaspasamak. Maburburtya anak ka rin makikita ka rin tao iti aglawlaw ko. Digita di agay ayam ti panunot ko. Gaputa medyo apiki ako ni ti oras Manong Robert pinaspasak tinangan. Amangan tamalad dawa kiti siserek ko iti muna classic parity. Malim nga panagadan ni. Idita, adaki di bangir ti kalsada. Diretso nga makitak ni Nanay Edna. Ngem nakalikod ti kalsada ket sinango na ti pader ti eskwela. Dito'y kabsat nga makitak nga madama amang mangan. Ada lunchbox ket lunchbox.
Ngay game ti maysa nga ima na idinto nga ti bangir nga ima ket kutsara. Nilikodan na digiti tagilako na. Enkarik nga saan ko laing ngayon nga dagasen wenno pagunyan ni Nana Edna. Amangan tagluan tumanen ket saan na nga may tuloy ti panangan na kaasimen. Isu nga saan ako niya nagpadlaw. Liniklikak ti batog na iti panang balasoy ko iti kalsada. Binatog ko kabsat ti gate ket derdiretso ako ni ti kwarto mi iti uneg ti pagadanan. Iti break time mi ti malem, dito'y nga napanag iti ayan ni Nana Edna. Ngamin kabsat uri madamay iti klasik. Kasla makitkitak latta ti rupa, ti aglaklako nga bakit. Nana, gumata nga akong iti lakom, tagmirindaak. Ay, saanin? Saan kayo gumatang? Oh, deto yun. Binuon ko deto nga parakin ka. Inlasing ko nga parakin ka. Nakaragragsak tilangan ni Nana Edna. Saan niya kas itay nga naliday. Nupay kasta sa anak latan niya nagdamdamag. Thank you, Nana, ah. Nakananos ka uni kanya. Ori dedak pelit elementarya. Ada kamit sa jay. Kita tadak dito'y high school. Dito'y kamanin nga mayaglako. Talagang sakit di nga. Pagsarsarakin na tatigasak. Maragsak anak no tigasak ti mangiturong nga. Agkita ta anak ko. Maragsak anak unay. Kino, Nana? Sige, kanay kun detoy. Thank you, ah. Ketin tunumakan ko at subli ako niti klaseng. Wen, lalaingim ti gadal, ah. Lalaingim ni Isabel. Masapul nga. Naimbalegyan ti panagadal mo. Amom adu di kiti ubing nga. Kayat na ti agadal nga mawan ti pagadal da. Kedin to nga sika. Adda amin ken ka. Adda amin ken ka nga. Kinabaknang wenno tsansa tap na makaadal. Ngamin, nabaknang ti pamilya. Api nga, mom. Ay, ada ka dimit sa ano makamamo, ay kada papakin ni mamam. E dinto nga, iti biyang tibi elementary school nga nagbasaam ket masansanmet nga umay di nga agi dundunar ka iti kasapulan ti eskwela. Ay, wen gaya maya. Sige, Nana, mapanak nga ruden. Ore si kamit, Nana, agan anad kay ti panagawid mo. Aglalo ket adu di kiti napapaspas nga lugan. Sa dinugayam ti balayo, Nana. Ay, dito sentro. Dito'y sentro. Ada balay mi dito'y sentro. Kastaya. No kayat mo, ipasyar kanto di balay mi. Narigat siguro, Nana, gaputa at damit ti umay mang sundukan niya. Amangan ta may ibagada ka da papakin ni mama. Naungit da papakin ni mama. Kanayon dang ibagbaga kanyak nga saan ka makibarbar kada wenno agbalballog. Amangan ta makadanong ka nakwada ket pagong tandak, Nana. Ngem adlan tugundaway mo. Kayat ko umay kay ti balay mi. Kayat ko nga makitam ti balay mi. Sige, Nana. Mapana ko, Nana Edna. Daydi nga aldaw nga nakitak tinaydumduma. Wenno jak maawatan niya gargaraw pakiramanan dagiti balikas ni Nana Edna. Pinanpanunot ko manen. Tikaudyan niya pa nagsarita mi. Api nga tang igigir na unay nga agpasyara kiti balayda. Saan niya tang adadakes nga panggep ni Nana Edna kanyak. Agalwat ka, Nana Edna, no dat panggep mo kanyak. Jak bumde nga mangipulong kada pamakin ni Papa. No, ada sabali nga panggip mo kanya. Amangan ta. Diyos ko. Anya di gito'y na mapampanunod ko. Gapoy di pa nakaburburtsak ka di aramid when makikita kin ni Nana Edna. Kit makapanunod akpay kit din sa sabali nga kasla. Kaslamit din gargarantiya ka man nagdakdakes ni Nana Edna. Pakawanin nak Diyos ko. Kinon ko na kitinakim ko, Manong Ruben.
na Edna iti pwesto na wino pagtugawan ng aglak. Siguro tit nakalakot ti tindera nga ni Nana Edna sumawanin. Abi nga, kanayon nga, kaslamit din sapsapulik isuna. Ken, sunamit din ti linaon ti panungpur at daki ti unik ti pagadana. Mapanpanunod ko pagit ti tayo na kasla dadakis nga panggit na kanya. Sapay ko nga Diyos ko talag kamaliak. Sapay ko nga. Agingga nga dimtengen ti mangsukon kanya kalugan manong Robert. Dito'y nga rod niya, naglugan akon ket dirdiretson ti panagawid na ito. Papagayam santayo nga may lipas nga ibasa pa'y laeng dito'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni Pagayam tayo Isabel. Asinno ti tindera nga ni Edna ken ni Isabel. Apay nga hasta launa yen iti kinadikket na kinkwana ken tirang paborito na kinkwana. Padaanan nyo Papagayam into nubigan. Iti panangituloy tayo panangibasa iti dito'y surat ni Isabel. Dali nga ro din ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin sa pada, agyaman kam tingkay, panagtingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.